বাড়ির ছেলে ডাক্তারি পাশ করে ফিরছে, তাই সেলিব্রেশন। চলছে নানা পদের রান্না। শেফদের পছন্দ সিজলার মশলা, যা মডার্ন টেকনোলজি এবং স্বাস্থ্যসম্মত। টেস্টিও। সিজলারের রান্না, প্রতি পদে স্বাদের বাহার। সিজলার, নিশ্চিন্তের প্রতীক। Norok bo da rwng swrwngnani bagwi thai kaham naitugwi tong, hwnkhe tabuk tei uanana nangya. Rajashree College of Education and Skill 2026 and 2027 ni new admission chengwi rwjakha. Rajashree College of Education and Skill o norok kaham kuk campus bai kwrwngwi manai. Tei oro norokni kaham thinangni bagwino swnamjak tongo modern classroom, kaham lab, kaham library tei kwbangma activities rok. Rajashree College of Education and Skill o kwbangma course baino rwng swrwng rwjagwi tongo. Aborok wngkha Education, English, Political Science, Kokborok, Sociology, Philosophy, Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Human Physiology, Zoology and Skill Development. Norok oroni bisingo kaham kuk course choose khai rwng swrwngwi manai. Tei norok oro scholarship bai bo rwng swrwngnani sep kaham manwi manai. Hinkhe tei ta lerdi, tabukno admission ni bagwi borok bai kwrwngdi. Hambai. इस रथ यात्रा के पावन अवसर पर स्वर्ण कमल ज्वेलर्स लेकर आया है स्वर्ण वर्षा। 1 जुलाई से 25 जुलाई तक अपना पुराना गोल्ड उसकी प्योरिटी के हिसाब से कंप्लीट वैल्यू पर एक्सचेंज कीजिए। पाइए गोल्ड ज्वेलरी के मेकिंग चार्ज पर 30% ऑफ और डायमंड ज्वेलरी के मेकिंग चार्ज पर 100% ऑफ। हर परचेज पर अश्योर्ड गिफ्ट्स भी और सिर्फ बिल अमाउंट का 25% पे करके अपना गोल्ड रेट आज ही बुक कीजिए। तो इस रथ यात्रा खुशियों के साथ बचतों की भी हो स्वर्ण वर्षा। स्वर्ण कमल ज्वेलर्स, विश्वास, गुणवत्ता और बेहतरीन डिजाइन्स का नाम। Terms and condition. আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। My father used to worry about my education and my future, but I found the right path at Techno College of Engineering. Here, we explore the cutting edge of knowledge of physics, chemistry, computer science engineering, electrical engineering, civil engineering, mechanical engineering, electronics communication engineering, 3D design and artificial intelligence. We are mentored by world-class faculty members and empowered through the TECA Tools initiative, which connects us directly with industry. Techno College of Engineering. Khulumkha, ang Suparna Jamatia, norok jotono no lamsogo chini tabuk jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiyano tinini koktwma bokhorokrok. Rajya Sabha MP tongmani jorao MP fund ni 4 crore 43 lakh 29,552 rang swbaijakha dalbidal swkangmungni tangbwtangno twiwi. Abo hai kheno Lok Sabha MP fund ni simi 11 crore 33 lakh 63,234 rangmani swbaijakha. Nandanagarni mui kwthwng phalnai Tiprasa rokni phalnok rosawi twlangjakmani no twiwi koktisalo mui kwthwng phalnai rok bai kaisa koksa pandao achukha BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma. A koksa pandani bisingtwi gosimung naharjakha. A issue no twiwi AIIMS ni mayor bai tangsalo malainai BJP haste tangphang Bipin Debbarma hwnwi. Tabukni sikla sikli rokno club bai manjuwi mankha hwnkhe aswkno club tei society swkangwi thangnai. Koktisalo North Badalghat Nova Ikya Club ni luaji jakma bai blood donation tei health camp yachajakmani pandao kok sanani thangwi o kokno sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Phainai 19 August salmari o Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurni achaima sal palaijaknani thangwi tongo. Abono rwgwi YTF ni bwsakti bubagrarokni simalwngni bolong pokjakha. A jorao manjakha MDC Suresh Debbarmano khobwi YTF ni sikla bodolrok. GRP thanani police SI Pankaj Kumar Das ni twidulmung bai koktisalo Agartala rail station o kaisa team routine checking khlaiwi tongmani jorao khoroksa borokni yago naitugwi manjakha kaiba packet o 10 kg 215 gram siri kwran. Hajra aboni hatidor 3 lakh hai wngkha hwnwi sakha police. Patimungo arrest khlaijakha khoroksa borok. Ramnagar Mukto Songho Club ni kwtal building nok inauguration tei samung chukgwi phirmani panda songchajakha. Asalni pandao narwai okra wngwi manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Abo hai kheno manjakha club tangphang Pinaki Das no khobwi bodol tei kubun adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. Rajya Sabha MP tongmani jorao MP fund ni 4 crore 43 lakh 29,552 rang swbaijakha dalbidal swkangmungni tangbwtangno twiwi. Abo hai kheno Lok Sabha MP fund ni simi 11 crore 33 lakh 63,234 rangmari swbaijakha. Lok Sabha tei Rajya Sabha session paimani yagulo koktisalo kaisa kokthum panda khlaiwi o kokno sakha Salthang Hangkorni MP Biplab Kumar Deb. Koktisalo kokthum panda khlaiwi kok sanani thangwi MP Biplab Kumar Deb sakha cabinet bodolrokni thani kono issue kwrwikha. Aboni yagulo phano Lok Sabha o kaiba chisni swngmung bwlai tisakha hwnwi sakha MP Biplab Kumar Deb. Abo hai kheno MP Biplab Kumar Deb sakha hasteni Special Financial Assistance for Capital Expenditure no twiwi swngmung tisajakha hwnwi. Aboni logio no koilani dependence kom khlainani, ISO chol khlaijaknani, Atal Bima Kalyan Yojana, bithobarai baknani, railway tei natural gas, kwbangma industry mwthakjak tongmarokno chengsajaknani sanmung tisakha hwnwi. মানুষের জন্য কি কি বিষয় সরকার বা পার্লামেন্টে রেখেছি, সেই বিষয়ে অবগত করানো as a public representative, সেটা আমার দায়িত্ব। আর তারই অংশ হিসেবে আজকের এই প্রেস কনফারেন্স। এবারের সেশনের বিষয়ে আপনারা সবাই অবগত আছেন যে সেশন আমরা সুন্দরভাবে চালাতে পারিনি অপোজিশনের হাঙ্গামার জন্য। ইস্যু ওদের কাছে কোনো কিছু নেই, তারপরও লোকসভা এবং রাজ্যসভা সঠিকভাবে চলতে দেয়নি। কিন্তু তারপরেও আমরা যারা ভারতীয় জনতা পার্টির সাংসদ রয়েছেন, হাউসে অংশগ্রহণ করার জন্য তৈরি আমরা করেছিলাম এবং সেই বিষয়ে আপনাদের অবগত করতে চাই। আমি টোটাল 57 স্টার্ড, আনস্টার্ড কোশ্চেন তো পরবর্তী সময় হয়, কিন্তু 57 কোশ্চেন আমি ত্রিপুরা এবং ভারতবর্ষের বিভিন্ন নর্থ ইস্টের বিভিন্ন সমস্যা বা সমাধান বা তার ইস্যু কোশ্চেন জমা দিয়েছিলাম। তার মধ্যে 15টি কোশ্চেন আমার অ্যাকসেপ্ট হয়েছিল, সবটা অ্যাকসেপ্ট হয় না। তো তার মধ্যে 14টি আনস্টার্ড কোশ্চেন আর একটি স্টার্ড কোশ্চেন, সেটা দেওয়া হয়েছিল। সেই ইস্যুগুলি তো আমি আপনাদের কাছে ডেটা আমি দিয়ে দেবো, কপি এক একটা করে। একটা কোশ্চেন করেছিলাম রাজ্যে ক্যাপিটাল ইনভেস্টমেন্টের বিশেষ সহায়তার জন্য, কারণ ক্যাপিটাল যে ইনভেস্টমেন্ট, তার মধ্যে রাজ্যের যে আর্থিক উন্নয়ন হয়। কোল অঞ্চলের অত্যাধিক নির্ভরতা কম করার জন্য একটা কোশ্চেন করেছিলাম। Integrated ISO International Standards for Organization লাগু করার জন্য একটা কোশ্চেন করেছি। অটল বীমা কল্যাণ যোজনার উপরে কোশ্চেন করেছিলাম। ফার্টিলাইজার বিতরণের উপরে কোশ্চেন করেছিলাম। ত্রিপুরা কৃষি প্রধান রাজ্য। ত্রিপুরার সমগ্র শিক্ষার উপরে একটা কোশ্চেন করেছিলাম। মাইনিং সেক্টর সুধার, মিনারেল এক্সপ্লোরেশন উপরে কোশ্চেন করেছিলাম। রেলওয়ে নীর প্রকল্পের উপরে কোশ্চেন করেছিলাম। ন্যাচারাল গ্যাস তার বিস্তারের উপরে কোশ্চেন করেছিলাম, কারণ ত্রিপুরাতে যতগুলো পাওয়ার প্রজেক্ট আছে সবগুলোই গ্যাস বেসড। আগে ডুমুরে ছিল খানিকটা, সেটাও বন্ধ হয়ে গেছে। তো ত্রিপুরাতে সমস্ত পাওয়ার প্রজেক্ট আমাদের কাছে যতগুলো আছে সেগুলো গ্যাস বেসড। বন্ধ করা ফার্টিলাইজার ইউনিট আবার চালু করার সেই বিষয়ে কোশ্চেন করেছিলাম। পিএমএমকেএসএসওয়াই, প্রধানমন্ত্রী মৎস্য কিষাণ সমৃদ্ধি সহজ যোজনা, তার উপরে কোশ্চেন করেছিলাম। ত্রিপুরা এবং পূর্বোত্তর রাজ্যের নিউক্লিয়ার টেকনোলজি, নন পাওয়ার বিষয়ে উঠেছিলাম। ত্রিপুরাতে ongoing national highway project, তার উপরে কোশ্চেন করেছি। Abai kheno aswk kok sanani thangwi MP fund ni rang swbaiwi samung humung khlaijakmani kokno twi sakha MP Biplab Kumar Deb. National হাইওয়েতে ত্রিপুরাতে প্রায় 22,000 কোটি টাকার উপরে কেন্দ্র সরকার ত্রিপুরা সরকারকে দিয়ে এখানে national highway NHIDCL কাজ করেছে, কিন্তু 2024-এর বন্যার পর আর যারা ওই কাজগুলো টেন্ডার পেয়েছিল, এরা সঠিকভাবে না করার কারণে ত্রিপুরার ম্যাক্সিমাম ন্যাশনাল হাইওয়ের অবস্থা খারাপ। সেই বিষয়ে মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী ডক্টর মানিক সাহা মহোদয়, নীতিন গডকরি যে কনসার্ন মিনিস্টার রয়েছেন, ওনার সঙ্গে পুরো টিম নিয়ে দেখা করেছিলেন এবং পরবর্তী সময়ে আমি কন্টিনিউয়াস মন্ত্রীর সঙ্গে এবং অফিসারদের সঙ্গে বসে তা ফলো আপ করেছি। তার মধ্যে কিছু অ্যাকশন হয়েছে, কিছু রাস্তা যেই কন্ট্রাক্টর পেয়েছে তাকে দিয়ে করানোর দায়িত্ব দেওয়া হয়েছে। বাকি তিন চারটা প্যাচ রয়েছে, যেটা খোয়াই, কৈলাসহর হয়ে যেটা কমলপুর হয়ে যায় সেই রুটটা, সেটা নতুন কন্ট্রাক্টরকে দেওয়া হয়েছে। কিছু টেন্ডার হয়ে গেছে, আর সেটা ইমার্জেন্সি হিসাবে কাজগুলোকে এনএইচআইডিসিএল রাইটসকে, যেটা রেলওয়ের একটা সংস্থা আছে, তাকে দিয়ে করার ব্যবস্থা করিয়েছেন। আমি এনএইচআইডিসিএল এমডি এবং ডাইরেক্টর টেকনিক্যাল, তাদের দুজনকে ত্রিপুরাতে পাঠিয়েছিলাম। এরা দুজনরা 7 দিন ত্রিপুরাতে ছিল। থাকার পর আমি বলেছিলাম যে কমসে কম এই বৃষ্টির মধ্যে আপনারা বিটুমিন বা রাস্তা তৈরি করতে পারবেন না, কমসে কম পাথরের চিপস দিয়ে রোলার লাগিয়ে কমসে কম চলে যেতে পারে, সে তার ব্যবস্থা করার জন্য। সেটা একটা করেছে, তার একটা রিপোর্ট আমার কাছে পাঠিয়েছে। বাকি আরেকজন শিলচর থেকে একজন কন্ট্রাক্টরকে লাগিয়ে এখানে কাজ করার জন্য নতুন ভাবে ওনারা অ্যাড করেছেন, তার জন্য এক্সট্রা পয়সা দিয়েছেন। কারণ কি, যারা এখানে কন্ট্রাক্টর কাজগুলো করছিল, এরা ফান্ডের কারণে করতে পারছে না, বিভিন্ন বাহানাবাজি করছিল। আর সেই কারণে তাদেরকে এক দুজনকে ব্ল্যাকলিস্টও করা হয়েছে, আর নতুন করেও কাজ দেওয়া হয়েছে। Abai kheno aswkni kokthum pandao lahar kotor swnamjak tongmani no khobwi teibo dal bidal koklam sakha MP Biplab Kumar Deb. Rajakhor Agulini simi Narayan ni kokthum, Chini Khorang. Nandanagar ni mui kwthwng phalnai Tiprasa rokni phalnok rosawi twlangjakmani no twiwi koktwi salo mui kwthwng phalnai rok bai kaisa koksa pandao achukha BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma. A koksa pandani bisingtwi gosimung naharjakha. A issue no twiwi AMC ni mayor bai tangsalo malainai BJP haste tangphang Bipin Debbarma hwnwi. Swkango sajak tongmani hai kheno koktwi salo Nandanagar amchaini Tiprasa mui kwthwng phalnai rok bai malai kok sanani tongmani BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma. Abai kheno a salo khlaijakha koksa panda. O koksa pandani bisingtwi mui kwthwng baniya khlainairokni jwngjalni kokno khwnalaikha. Asalni patimungno twi khoroksa mui kwthwng phalnai sakha. Oko police wngya to abo rak khlaimani bai abo direct gari ongkhorwi chini tirpal rok chini manwi direct talango do abo kok bo saya. Angle kiri ke boroi bo kisa kiri ka tamo wngkha dabo kolok kolok tukhai do. Sotono tirpal rabo. Toi dada abo hai ta khlai de. Ang tongo ang khulok nai ang sabo do. Abo manwi ya. Direct khulogwi direct talang kha. Ang tamo oko ani tirpal kaisa mano do. Ani tirpal kaisa ni bagwi ta manmani dabai nono tannai oro phai khai sakha. Abo tirpal kaisa mano. Tai ani manwi rok mairung oko mui kwthwng rok tinta charta pasta talango. Ani mui kwthwng ongkhai. Oko ani rang bego oro balti o rang bangti 6-7 hajar tongnai. Obole khel khaiya ang. Bangti oko 20 taka, 10 taka, 50 taka tongo. Abo bo balti bai talangkha. Abo hai ta khlai di, ang malik tongo, ang jotono oko bego danai sakha. Abo kok si khanaya. Abo tamo kha bunai si nai kha ano. Abo talangnai, abo pere thango ano. Ang se pere, nang se pere sakha police rok. Jotono ang kok ani dol bo kiri kha, ani dol ni manwi bo jotono bag bo, oko tirpal, mairung, jotono talang nai ukma, mal kwbangma, jotono bag o oko gere bisingo dakha. Ang tamo bo bunai naimani, ang khai mairung kaisa do, u cheraini nok bara tongo. Abo nok bara tongmani bagwi mairung 20 kilo tongo. Tai 50 kilo chini dol, u bo, uko, uko, abo mairung 50 kilo, abo wngkhai u dustbin gari kaisa tongo. Abo oro thikha, jotono, abo bo bwkha dukhu nang, abo bo lumo, miya bai kwthwng phalnai phaiya bo. Tamo wngkha tension ni bagwi. Abo rang bo jotono magna wngkha boni rang. Jotono bo bo khibkha, balti daijak. Bo mairung bo. Abo phalnai hwnmani order tongo hwnwi mairung 50 kilo. Bo bo khibai talangkha bo. Bo abo police rok. Abo hai ta khlai di, abo hai ta khlai di. Oste oste phano khlai mano. Abo hai ta da khlai di sakha. Ba ano sibunai no, ano abo romnai, thana talangnai hwno ano. Aboni bagwi se ang bo tei manwi nukmani, khibnani boni. Ano sim romnai, thana talangnai hwno, ano talang di. Ang talang phano, ang kiriya. Ang bo mai chao, nang bo mai chao sakha ang. Ang le borok wngya de ba, nang simi de borok. Abo hai sakha ang bo. Ano buna, abo bunai talangnai hwno. Au tai khoroksa chini borok tongo. Abo ta talang de, abo talangwi kaisi abo bichar tongnai sakha ta abo. Aboni bagwi ano romya. Abo ko ang bo kapkha, bwkha dukhu nangkha. Chini manwi rok, chini rang rok dukhu kosto khlai se. Oro phaimani bwsani bwtwi bagwi chaya nungya. Horo mal khai oro sokphaikha 4ta somoi bwswk dukhu. Abo si ani rang, ani manwi jotono khibai. Abo bwswk ani bwkha dukhu nango. Ang khusi thwi maya, chini dol bo abo haino bwkha dukhu nangwi tongo. Kabai si tongkha, miya bo kabai tongo nogo. Bana khata chini manwi rok nosto wngkha, ang bo rang sara wngkha. Joto rang ni bagwi si phai oro. Aboni bagwi ang sakha do. Police rok sir abo bo maniya. Sir abo hai ta khlai di. Ano manwi ta ko hai khai ano buyer set rwdi sakha. Abo hai phano abo rohoya. Kok bo saya. Siring tongo ekdom latha bai latha bo tugo. Oko da bo tugo da kwbangma abo 12 jon de 13 jon phaio. Abo rak khlai kha, ang bo kis kiri kha, chini dol bo ko chini dol bo kiri kha, bo baksa le kapsi kapkha. Abo bai sa phano bo hayo no. Ang oro asukmani Nandanagar bazaro, Don Bosco bwskango asukmani. Tabuk jora ani bwsa class 11 khoroksa, class 9 khoroksa, 15 bosor kakha oro bebsa khlaimani. Abo bai sa phano bo hai tong ang khlaiya kho. Aboni bagwi ang bo chini dukhu belai nangkha. Koksa panda paimani yagulo koktwma thumnairok bai kok sanani thangwi BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma saka, lama bai swrapwi to phalnok achukrwi manya. Haiphano jaga thai kwrwini bagwi chini Tiprasarok lama kinaro achugwi mwikwthwng phalnani nango hwnwi. Borokni jwngjalno sokomornani bagwino AMC ni mayor bai malaini tangsalo. Mayor bai malaimani yagulo hasteni montri okra bai malaijaknai. Daktino borokni bagwi pakani bazar shed tangwi rwjaknai hwnwi. Abahaikeno teibo saka kisasuk borok hinkhe media logio tubuwi malai siming thang phaio. Aboni yagulo thanao thangwi mwkhang simi phunuknani bagwi thanglaio. Samungni samung mungsabo khlaiwi manya hwnwi. Abahaikeno thanao thangma bai simi mwikwthwng phalnairokni jwngjal ya kaglak. Borokni bagwi nangnai permanent solution. Kok simi sayawi ground o phaiwi samung khlaiwi phunukdi hwnwi bo saka BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma. Chwng borok bai o dino chwng kisu salnwi saltham age o phaithak borok bai kokbo salaikha. Tini tewaisa haino hai o dino borok pura borok kwrwini bagwi chwng kaham khe kok salai maliya. Tini borok dui batch ni borok no jaga tongo. Borok abo shifting hai je sonibar o khoroksa rwkha khe robibar o tei dolsa rio. To tini khai obo pokho no tei achugwi nai borokni je main somosya abono twi kok salaikha. Plus o dino tamo tamo ghotona wngkha ba incident wngkha abono twibo discuss khlaikha. To chwng borokni bahai khe solve khai manai, borokno bahai khe chwng kaisa permanent solution rwi manai. Chini khana mayor bai meeting tongo, chwng mayor bai achugwi nai, borok jate tei kunu dino abo hai problem face khaiya twi, abo hai ghotona wngya twi, chwng borokni bagwi achukna bagwi kaisa bebosta khaina thangwi tongo. Specially chini, ang mayor bai bo phone o kok salaikha, bo bo saka, obossoi ang borokni proti ani nojor tongo, ang je sohojogita borokni municipal kotripokho ni hoite sohojogita khainani obossoi borok khainai. Chwng tini o jaga local councillor chini Mithun da tongo, oroni ST jara chini leader tongnai borok bai chwng joto pal khaino borokni bwkhani kok khwnakha. Obossoi abo mane omanobik dristi o uansukna thangkha khe tamo hai obostha no je ma hai situation nogo jaga borok sorkari niyomo onujai to borok o jaga achugwi maya, hai phano jaga kwrwini bagwi chini borok bo tei tamle khaijaknai ba, borok bo jaga kwrwi ba lama gini gini phano achuk laikha. To aboni bagwi bono kaisa bahai khe solution rimanai, bahai khe o jaga o borokno abo hai problem face wngya tei agami dino borokno achugwi manani bagwi permanent bahai khe market stall ba market shed rimanai, chwng abo kok samanai khana mayor bai ebong chini dabi bo tongnai. Hwnkhe baksa baksa borok sudu phone o simi media twinai visit khaio, kok kotor kotor simi sai thango. To abono tei follow up khaiya. To kok kotor saya kwrwi practically ground level o ongkhordi. Ground level bai se ground ni kok sari. To phone o mane phainai, koyekta media no ringwi kok kotor kotor simi sai thangkha, police station o thangwi kisa chehara nukjakma bai, abo bai bichar wngya. Thana o nwng arrest tongano, arrest tongwi bo ek mas ni pore jamin nai thangano. Kintu o borok ni tam solution mankha ba? Solution manna bagwi practically je kotripokho tongo borok bai achukna nangnai ebong bahai khe bono sohojogita khai manai, bahai khe bono permanent solution rimanai, o jaga ground wale ongkhordi. To aboni bagwi kisu kisu borok tongo, omono jatigoto ekta bumung rinani chesta khai tongo, to ero jatigoto ni kunu issue kwrwi, o jaga ni local borok ni je wanjwi Tipra joto si borok o jaga milini borok dokan pat phalwi tonglai, oro borok ni kunu issue kwrwi. Issue wngkha je sorkari guideline ni niyom ni onujai je 100 foot meter ni, 100 foot ni bisingo baire thana nango. O jaga twi se omo problem borok ni. To aboni bagwi jate next to abo hai wngya twi sorkari babe borokno chwng bahai khe kaisa place rimanai, kaisa jaga borokni bo jate jibon mane nijini life risk ne ekare lama o bahai khe borokno jaga rimanai, abono chini target tongnai. Ebong chwng obossoi khana mayor bai achukmani poreno chini Honorable Chief Minister bai chwng achuknai immediately borokno bahai khe pakka mane building ni jate market stall swnamwi rimana bagwi abo se chini main target tongo. Obossoi borokni o jaga local borokni demand ba o local o sorkari kunu na kunu jaga tongkha o jaga ni chwng rina bagwi dabi khwrak bai chini abo. Aswk BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma ni logi manjakha amchaini councillor no khobwi BJP bodolni tei kubun adongrok. Rajakhor Agulini simi Amit ni kokthum, Chini Khorang. Tabukni sikla siklirokno club bai manjuwi mankha hwnkhe aswkno club tei society swkangwi thangnai. Koktisalo North Badharghat Nava Ekya Club ni luajijakma bai blood donation tei health camp chengsajakmani pandao kok sanani thangwi o kokno sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Panda Chakraborty মহোদয়। তুলে দেওয়া হলো পুষ্পস্তবক। এবার বরণ করে নেওয়া হবে বিশিষ্ট এই নবনির্মিত ভবন উদ্বোধন, মেগা স্বাস্থ্য শিবির এবং স্বেচ্ছায় রক্তদান শিবিরের পাশাপাশি বিভিন্ন সাংস্কৃতিক এবং ক্রীড়া প্রতিযোগিতার মধ্য দিয়ে আমরা কিন্তু আরো একটি সফল হলাম এবং আগামী প্রজন্মের কাছে আমরা নতুন বার্তা পৌঁছে দেবার। Koktisalo North Badharghat Novo AK Club ni luajijakma bai blood donation tei health camp khlaijakha. A salni pandao manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Aboni yagulono a salni pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha sakha, club bai kwrwngwi tongkha hwnkhe sak sakni confidence phaibo. Aboni bagwi sikla siklirok tabuk club bai kwrwngnani belai kheno bangkukmani hwnwi, tamoni hwnkhe siklarokni twidulmung bai swkangwi thangnai club. Abo hai kheno teibo sakha, swkangni haphang Congress tei CPIM tongmani jorao satokmung nukjakha hwnwi, phiyaba BJP haphang phaiphuruni simi thwngkwrwngno twiwi bwtharjakmani tei satokjakmani khlaijakmani kwrwi hwnwi. Abo hai hwnwino a salo teibo dal bidal kok sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. না, উনি যেহেতু আমার ক্লাবের সাথে যুক্তই না, কেউ জানে না। ক্লাবের জন্য কিছু করেনি। আমি বলবো, যারা ক্লাব সম্পর্কে একটা অনীহা, তারাও কিন্তু ক্লাবে আপনারা যোগদান করুন। আপনাদের কাছে আহ্বান জানাবো। এবং তাতে করে এই যে একটা আত্মিক একটা রিলেশন হয়, তার উপর ভিত্তি করে কোনো কেউ মারা গেল, তখন যাওয়ার যে একটা প্রবৃত্তি, সেটাও বাড়বে। আবার পাশাপাশি আপনারও কিন্তু কনফিডেন্স বাড়বে যে আমি ক্লাবের সাথে যুক্ত এবং এই কারণে আমারও রাইট আছে। এই যে আমরা একটা নাম দিয়েছি, আমার সরকার, আমরা বলি, তো আমার ক্লাব, এই যে আমার ক্লাব যেমন আছে, ক্লাবের যে নব ঐক্য ক্লাব নাম দিয়েছে, পাশাপাশি এটা আমার ক্লাব, এই ফিলিংস কিন্তু আপনাদের আসতে হবে। তাহলে আগামী দিন যে সামাজিক পরিবর্তন, এটা খুব প্রয়োজন। এগুলো আগে যে রাজনৈতিক যে প্রভাব ফেলেছে, না কমিউনিস্টদের ছিল, না কংগ্রেসের ছিল, একটা উচ্ছৃঙ্খলতার একটা মানে এক্সট্রিম যাকে বলে। কতগুলো খুন এই বট্টপুকুর এলাকায় হয়েছে আপনারা বলুন তো? এবং তার বিচার কোনোদিন পেয়েছে কেউ? রাজনৈতিকভাবে খুন আমাদের সরকার আসার পর কটা হয়েছে আপনারা বলুন তো? আগে কথায় কথায় সব জায়গার মধ্যে এই অবস্থা চলছিল। এখন আমাদের আরেকটা চিন্তার বিষয় দাঁড়িয়েছে যে যুব সমাজ, যুবক যুবতীদের কিন্তু ক্লাবের সাথে যুক্ত হওয়ার অনেকটা প্রবণতা কমে গেছে। কারণ আমাদের এখন মাইক্রোস্কোপিক আপনার ফ্যামিলি হয়ে গেছে। তো কি হলো, সবাই ভালো বাইরে পাঠিয়ে দিচ্ছে পড়াশোনা। আমি জানি না আগামী দিন, তবুও ইয়াং যারা আছে কয়েকজনকে আমি দেখতে পাচ্ছি, বয়স্ক যারা আছে ওরাই ক্লাব চালাচ্ছে। আগামী দিন নেক্সট ক্লাবগুলো থাকবে কিনা আমার ডাউট হয়ে গেছে। কাজে ইয়াং জেনারেশনকে পাওয়াই যায় না। এটাও একটা চিন্তার বিষয় যে কিভাবে যারা, ঠিক আছে, বাইরে যারা গেছে গেছে, কিন্তু যারা এখনো তাদের মধ্যে সেই ক্ষমতা আছে, যারা ছোট ছোট ছেলে মেয়েরা আছেন তাদেরকে, যারা জেন জি, এখন জেন জি বলছেন, নিউ যে ইউথ যারা আছে তাদেরকে যত বেশি ক্লাবের সাথে যুক্ত করবেন তত বেশি এই সমাজের উন্নয়ন হবে। আজকে কাল দেখছিলাম, কালকে 150 বছর আমরা পূর্তি পালন করলাম। কারণ যে বন্দে মাতরমের যে মন্ত্র নিয়ে হাসতে হাসতে স্বাধীনতা সংগ্রামীরা তারা আত্মবলিদান দিয়েছেন। মাননীয় প্রধানমন্ত্রী এসে আজকে বন্দে মাতরমের পুরো যে ন্যাশনাল সং, সেটা সবাইকে বলেছেন সেটা গাইবার জন্য। আর কংগ্রেসের যিনি এখন আমাদের পার্লামেন্টের এলওপি এবং ওনার যে মা সোনিয়াজি এবং এই পার্টির যে প্রেসিডেন্ট, আপনারা নিশ্চয়ই দেখেছেন যে এই গান গাইবে, এদিক সেদিক করছে এবং বিরোধিতা করছে। অদ্ভুত এক বিষয়, মানে ভাবা যায় দেশাত্মক বোধের ভাবনা, কারণ একজন তো এসেছেন বিদেশ থেকে, ওনার সন্তানও অর্ধেক বিদেশি এবং ইন্ডিয়ান। আরে ঠিক আছে, কিন্তু যিনি প্রেসিডেন্ট, উনি তো এই দেশে জন্মগ্রহণ করেছেন। A salni pandao manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, Corporator Bapi Das, social worker Shyamal De, Asim Bhattacharya no khobwi tei kubun adongrok. Rajakhor Agulini simi Amit ni kokthum, Chini Khorang. Phainai 19 August salmari o Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur ni achaima sal palaijaknani thangwi tongo. Abono rwgwi YTF ni bwkhaktwi bubagrarokni simalwngni bolong hokjakha. A jorao manjakha MDC Suresh Debbarmano khobwi YTF ni sikla bodolrok. Naharjakliya MC ni bwkhaktwi mungsa saktharmung Tripura hasteno naikolwi phainai bubagrarokni simalwngno. Kokti salo bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur ni achaima salno rwgwi YTF ni bwkhaktwi bubagrarokni simalwngni bolong hokmani jorao sakha MDC Suraj Debbarma. Abo haikheno teibo sakha Tripura hasteni kwdwkma jorani laibumao tei Tripura hasteni tongwi tongnai Maharajarokno rwjakliya borom. Phiyaba Tiprasa wngwi chwngno chini bubagrarokni laibumarokno borom rwwi mwthangwi narwknani nangnai hwnwi. Aboni bagwi a salo juda juda thaini YTF sikla bodolrok kwrwngsa wngwi atang bwtang naharjakha. Nangkha hwnkhe sak baithangni phan bai solar plant system khlaijaknani bagwi kisa kisa khlaiwi phan collect khlaijagwi tongo. Abo haikheno paper block ni bagwi bo MC no sajakha hwnwi sakha MDC Suraj Debbarma. Norok jotono sio, chini bisi brum brum, chini 19 August hwnkheno chini great, great, great king ni birthday. Yakeba chini modern architect, chini Maharaja Bir Bikram Manikya ni bini achaimani sal. Abo chwng jotono saimano. Chwng saimano tei nugo. Naidi Maharaja Bir Bikram achaima salo ba salni swkang rok simi, ba salsa swkang rok khai simi, oro chwng bolong kwbangma kuthuk wngwi tongmano khokma nugo. So taklai YTF rok chwng bono decision nakha, chwng yang tei flyover tei jephuru phano laikha hwnkhe bolong ekdom bolong wngwi tongo. So aboni bagwi tini chwng joto YTF rok phaiwi, bises khai Gumoti, Sipaijala, nini West, amai khaiwi chwng jotono oro tini Maharaja Bir Bikram je Maharaja rokni bagwi je Raja Maharaja rokni je simla, yakeba cremation, royal cremation ground o chwng tini phai oro sap khainani bagwi chwng kha tangdi. Omo teibo kwbangma bar actually ang MC no sakha, jehetu elected yagulo, elected mani yagulo bo MC ni thani chithi rok rikha je royal cremation ground no chwng nukha Delhi o thangwi Mahatma Gandhi ni simlang bwswk naithotok park khainwi tongo hai se ah jaga o. Even ah jaga hapnani bagwi chwng jora jora o 2nd October hai rogo hwnkhe mwswma hapya tangwi VIP rok nini Prime Minister, President borok thangwi aro bono khum bogwi mani am hai jaga khai naithok khai tongo. Chini Tripura haste mo kwthang laibuma kwbangma 500 bosor ni sai swkang chini Raja Maharaja o jaga Manikya dynasty mungwi chwng oro naikolwi sason khai twlangmani. Chwng tabuk bini projarok chwng bono aswk poito khainani twi hwnkhe chwng raja raja ni tini sai lab kwrwi hai se. So chini le raja tongo, chini le itihas tongo, chini le laibuma tongo hwnwi uansukwi no chwng tini o step bo chwng naharwi thangwi tongo. And aboni sai swkang belai no hambai ma rwo o jaga o tei nwng nugo je MBBWS, Maharaja Bir Bikram Welfare Society ni hoite bo samung khaijagwi tongo. Borokno bo hambai ma rwo tang hwnwi borokni twiphang bai no chwng tini nukha chini great king, chini modern architect Maharaj ni mangthongno borok tiles rok rwi naithok rwmani bagwi. Abo bai no ang koinani muchungo chini joto khapangni Tiprasa takhuk tei bukhuk chwngno chini laibuma no kwthang khai tongna hwnkhe abo nini ani step tongo. Buini dophani borok rok le laibuma no sokomarnani chesta. Karon boni kunu laibuma kwrwi. Boni kunu laibuma kwrwi, chini laibuma gwnang, laibuma kwthang, aboni bai chwng kwthang no ma tongnai hai se. Chwng tini o jaga o Bortola hai jaga phaiwi, chwngno tini bui jotono mokol kaisa naikhorjak. Tangwi chwng jotono o hani bwsa, the son of the soil Tiprasa bukung bara rok, hani o chini bubagrano chwng sonman khai man maino, chwng tini o jaga o samung khai tongo. Oro kunu YTF, Tipra Motha, TWF ba MDC ni chwng phaiya hai se. Sujakok chwng as a Tiprasa o hani bwsa wngwi chwng oro kisaswk je borok chini hano aswk naikolwi twlangmani, chwng aswk poito khaimaya hwnkhe chwng o hani bwsa chini raja hwnwi chwng sai tam lab ba. Aboni bagwi MC ni thani ang omono koikha, bar bar koikha je o jaga o kaham khe paper block rwui, PVC block rwui, light rwui, solar rwui naithotok khe tongnani bagwi. Haiphano chwng nukjakya bai. And tongmano bwskango amo hai wngya hwnkhe chwng bwskango chini je kwbangma tabuk elected tongo, specially chini Tipra Motha ni elected rok. And tongo chini bisingo chini MDC Sujoy tong. Tei chini kwbangma MDC rok tongo. Chwng nangkhe chini fund ni hoite, chini salary ni hoite collection khaiwi chwng oro solar rok plant khainani bagwi chwng already plan khaijak hai se. And oro paper block rwnani bai bo chwng uansuk laijak je manmani bisingo chwng kisa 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 tabuk simi collection khaina already chenglaijak. Jephuru chwng puila elected wngphuru simi no chwng omono no first step nahata je chini bubagrani simlang rokno bo chwng naithotok khe, karon mo chini laibuma oro bui kwbangma sai mano. Lukurok mwtwi ma nungya, lama kwrwi no kheno tam chinta kwrwisa, Agartala sohoro bubagrani mangthongno tangwi rang khibilai nongni salai rwlai tangwi norok khainai abo bo bui hinmano. Si naidi, chwng chini khainani kwbangma tongo, kintu mo khe chini laibuma bai kwrwngjak, itihas bai kwrwngjak, chini thwio kwrwngjak, aboni bai chwng khubui kha torwi, kha kotor khe chwng mono ma khai tei kwlaio. And omo hai jagao tumungno norok bo contribute khainani muchung khe, ang khe norokno jotono khoksa khoknwi 2 taka contribute se khaidi. Karon omo wngkha tei o jagano tei kebo segwi maya, omo sinimang tongo. Karon chwng omono laibumano pogwi tongmani bagwi se chwng pogwi thanglaio actually. Abo bai o laibuma teisa kwthang khainani bagwi chwng o step naharnai bwskango very soon. Chini tenure tongsani bisingo no chwng oro solar light erom mane chwng omo hai khainai tongo je MBBS tei chini Maharani Pragya bini intact bai collaborate khaiwi chwng o jagao paper block tei bo joto jagano rwui solar light rwui park system hai khainani bai chwng chesta khai tongo. And even chini gate rok bo khubui naithokya. Gate rokno bo o jaga bo chini bubagra songni chini bongni je kaisa symbol, a symbol o gwnang khai chwng gate rok swnamwi rinani hinwi chwng uansuk laijak. 19 tarikh o le oro bomo hai uansukjak norok? 19 tarikh o to chwng naidi proti brum brum chini bubagrani Bir Bikramni thwimani tai achaimani salo khe chwng khum boklaio. Aboni pore khe chwng pogwi thanglaio. Aboni baino mono pogya khainani bagwi jephuru phano Bortola twi ba flyover twi laikha kheno tabuk Royal Cremation Ground yakho bubagrani simlang aswk da naithotok wngwi thangkha. A changes chwng tubuna muchungkha tai oroni specially jara Bortolani tongnai rok. Aboni baino borok a kosok manwi kusum oro khibilaio, karon tangwi jongol wngwi tongo, oro totally poriskar khaijakya. Bolong wngwi tongo, borok oro khibinani bai sujuk subida wngwi tongo. Emon systematic twi omo khainai chwng omo jeta ulo tei oro kono kosok kosom tei mwnam swnam jeta khibijak hinmano abo chwng se udduk manna hwnai. Aswk bisi phaikha, 25ta bosor Bamfront sorkar khaikha, BJP IPFT government khaikha, abo bongno tao silchawi samaya jeta kubui kok khaisi. Aswk kwbangma bisi bo 75 bosoro kwbangma party phaikha thangkha, kintu kebo jaikha. Khe norok sadi bubagra chini tabukni bortoman chini bubagra Pradyut Bikram Manikya Bahadur Debbarma boda oro daityo nai teisa rang puisa khibi boda bini simangno swnamwi tongsa ba abo to kokhono mwchangya ble. So chwng as a responsible Tiprasa wngwi amo chini se daityo wngkha se. Chwng bubagrano bo chwng kaisa phunulainai ta chwng kubuino nwng je chwngno sa bubagra hamisa, मैं हमेशा आप लोगों को प्यार करता हूँ, मैं तिपरासा को प्यार करता हूँ। Chwng bo tabuk phunani jora, हम लोग भी तिपरासा होके आपसे बहुत प्यार करते हैं, राज परिवार को बहुत प्यार करते हैं, chwng ma phunai tabuk. Amoni tei bo politics kuno kwrwi oro. Chwng oro kuno political maine tanani bagwi phaiya. Please clear, puilani simi no abono clear khe ma sao. Aboni bagwi chwng je mansak tini sapung o jaga tongwi jotono chwng phai thanani hinwi chwng uansuk laijak. Asalo MDC Suraj Debbarma ni logi o manjakha juda juda thaini phaiwi manjaknai YTF sikla bodol rok. Rajakhor Agulini simi Amit ni kokthum, Chini Khorang. GRP thanani police SI Pankaj Kumar Das ni twidulmung bai koktisalo Agartala rail station o kaisa team routine checking khlaiwi tongmani jorao khoroksa borokni yago naitugwi manjakha kaiba packet o 10 kg 215 gram siri kwran. Hajao aboni hati dor 3 lakh hai wngkha hwnwi sakha police. Patimungo arrest khlaijakha khoroksa borok. Haino hai Agartala GRP police routine checking khlaiwi naitugwi manjakha kwbangma marini sidi kwran. Patimungno twiwi koktwmani bisingtwi sawi mankha, train platform nong 1 o mathok phaikha hwnkheno khoroksa borok bag twigwi ayang uyang wngwi tongmani hwnwi. Abo hai jorao no khakai police bono kasumani, kasumani yagulo bini yago tongmani bag bisingo naitugwi manjakha kaiba packet o 10 kg 215 gram sidi kwran. Hajao aboni hati dor 3 lakh hai wngkha hwnwi sakha police. Patimungo arrest khlaijakha khoroksa borok, bini mung Iman Hossain. আজ 16/8/2026 ইংরেজি তারিখ সকালবেলা আমাদের আগরতলা জিআরপিএস থানার সাব ইন্সপেক্টর পঙ্কজ কুমার দাসের নেতৃত্বে একটি টিম আমাদের প্ল্যাটফর্মে চেকিং করছিল। তারপর চেকিং করার সময় সিপাহীজলা ডিস্ট্রিক্টের একটি ছেলেকে একটি পিট্টু ব্যাগ সহকারে আটক করে এবং তার পিট্টু ব্যাগ তল্লাশি করে পাঁচটি প্যাকেটের মধ্যে মোট 10 কেজি 215 গ্রাম অবৈধ গাঁজা উদ্ধার করতে সক্ষম হয়, যার বর্তমান কালোবাজারি মূল্য হবে প্রায় 3 লক্ষ টাকা। তারপর সঙ্গে সঙ্গে আমরা তাকে আটক করি এবং এনডিপিএস ধারা অনুযায়ী তার কাছ থেকে এগুলা আমরা সিজ করি। তার বিরুদ্ধে একটি এনডিপিএস ধারায় মামলা আমরা গ্রহণ করব এবং তাকে Abo hai kheno police teibo sakha, NDPS Act kerongo mamla naharwi phainai salo bono dorbar nogo tisajaknai hwnwi. Patimungno twiwi haino hai chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Bureau Report, Chini Khorang. Ramnagar Mukto Songho Club ni kwtal building nok inauguration tei samung chukgwi thwirwmani panda songchajakha. Asalni pandao narwai okra wngwi manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, abo hai kheno manjakha club tangphang Pinaki Das no khobwi bodol tei kubun adongrok. বরণ করে নিচ্ছেন মুখ্যমন্ত্রী, পুষ্পস্তবক এবং ফুলগুলি অন্তঃস্থলে বেঁধে রাখবো। এবারে বরণ করে নিচ্ছেন Asalni pandao hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha no karwibo manjakha MC ni Mayor Deepak Majumdar, social worker Shyamal Kumar De no khobwi bodolni tei kubun adongrok. Pandani paithago thwirwmani pandano berai naikha pandao manjaknai narwairok. দেখুন, এখন তো এখানে যখনই আসি কোনো জায়গায়, কোনো জায়গায় এই ধরনের সামাজিক কাজে যখন করতে হয়, আপনাদের দেখে কিন্তু আমাদের মধ্যে অনেক কিছু বলার এবং অনেক কিছু শেয়ার করার, আপনাদের উপস্থিতির কারণে সেটা আমাদের মধ্যে সেটা চলে আসে। আমার পূর্ববর্তী বক্তা বলেছেন আগে ক্লাব কালচারের কথা। মানুষ ছোটবেলার থেকেই কিন্তু চায় একটা সুস্থ পরিবেশে থাকার জন্য এবং কালচারাল যে বিষয়গুলো আছে সেইগুলোর সাথে যুক্ত হওয়া। আমরা দেখেছি যে অনেক সময় আমরা এক এক সময় ভাবতাম যে এই লোকটা বা এই ছেলেটা বা এই মেয়েটা ওই বয়সেই হোক বা তার বড় বয়স, উপর বয়সের হোক, যে উনি বোধহয় এই গুণের উত্তরাধিকারী, সেই কারণে তার মধ্যে এইগুলো আছে। আসলে তো সেটা নয়। সে প্ল্যাটফর্ম পাওয়া বা ওই ফ্যামিলির যে প্ল্যাটফর্মের কারণে তার মধ্যে সেই জিনিসগুলো পেয়ে গেছে। আজকে আমরা বিগত সরকারের সময় আমরা কি দেখলাম? একটা অস্থিরতা, স্কুলে কলেজে অস্থিরতা, যারা বড়রা যারা রয়েছেন, যারা শিক্ষক শিক্ষিকারা আছেন, তাদেরকে সম্মান না দেওয়া, পাড়ার মধ্যে বড় যারা আছেন তাদেরকে অচ্যুত করে রাখা, এবং এগুলো কিন্তু আমরা দেখতাম এবং ভাবতাম যে কেন এরকমটা হয়। কারণ আলটিমেটলি কিন্তু যারা রাজ্য চালায় বা দেশ চালায় তাদের উপর নির্ভর করে যে রিপোর্টসগুলো যে আসে এগুলো কিন্তু তাদের মধ্যে যায়। এবং আমরা ধরে নিয়েছি এইভাবেই বুঝি দেশ চলে, এইভাবেই চলতে হবে। দেখুন, আজকে অত্যন্ত দুঃখের বিষয়, কালকে আমি দেখলাম আমরা 80তম স্বাধীনতা দিবস পালন করলাম। কংগ্রেসের এআইসিসি যে ভবন বা তার প্রাঙ্গণে যে বন্দে মাতরম শব্দে হাজার হাজার মানুষ এই দেশের জন্য বলিদান হয়েছেন, বঙ্কিমচন্দ্র চট্টোপাধ্যায়ের 150 বছর পূর্তি উপলক্ষে মাননীয় প্রধানমন্ত্রী বলছেন যে ওনাকে সম্মান দেওয়া প্রয়োজন। এবং পুরো গান যে আছে, সেটা ন্যাশনাল সং যেটা আছে, পুরো গাইতে হবে। খুব কষ্ট লাগলো। ইটালির থেকে যিনি এসছেন, ঠিক আছে, এটা তো ওনার সেই কালচার আমাদের, মানে, আমরা আশাও করি না। কিন্তু সোনিয়াজি যেটা করেছেন, কিছুটা হলেও আমরা ধরে নিতে পারি। এবং অর্ধেক তিনি ভারতীয় আর অর্ধেক ইতালি। এবং আমাদের পার্লামেন্টে উনি LOP, leader of opposition. ওনারও একই অবস্থা যে বন্দে মাতরম গাইবেন। তাও মানা গেল, কিন্তু এই পার্টিরই আপনি চিন্তা করেন যে সভাপতি মল্লিকার্জুন, উনি তো এই দেশে, ওনার জন্ম এখানে, উনিও একই অবস্থা। তো এই যদি পার্টি হয়, বন্দে মাতরম মানে বন্দে মানে bow down to your mother. Pandani paithago thwirwmani thaino berai naikha pandao manjaknai naruairok. Rajakhor Agulini simi Naraini kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei ha kotorni koktwma tubui phaiwi tongo lenglamani yagulo. Step into a place full of new ideas and opportunities at Techno India University Tripura, where you learn, grow, and build your future. A place that truly helps your dreams become a reality. Gopinath Jewellers o rangchak pai paimani yagulo kwmawi thangkha hwnkhe norok rangchakbo kiphilwi manphinai. Hwnkhe norok tei tamo naisingwi tongsi, tini no phaidi, norokni bwkhani muchungtwi phaiwi pai phaidi. Gopinath Jewellers, Hariganga Bose Road, Agartala. Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Rajya Sabha MP tongmani jorao MP fund ni 4 crore 43 lakh 29,552 rang swbaijakha dalbidal swkang mungni tang bwtangno twiwi. Abo hai kheno Lok Sabha MP fund ni simi 11 crore 33 lakh 63,234 rangmari swbaijakha. Nandanagarni mui kwthwng phalnai Tiprasa rokni phalnok rosawi twlangjakmani no twiwi koktwi salo mui kwthwng phalnai rok bai kaisa koksa pandao achukha BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma. A koksa pandani bisingtwi gosimung naharjakha. A issue no twiwi AIIMS ni mayor bai tangsalo malainai BJP haste tangphang Bipin Debbarma hwnwi. Tabukni sikla sikli rokno club bai manjuwi mankha hwnkhe aswkno club tei society swkangwi thangnai. Koktwi salo North Badalghat Noba Ekya Club ni Luaji Chakma bai blood donation tei health camp chengsajakmani pandao kok sanani thangwi o kokno sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Phainai 19 August salmario Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurni achaima sal palaijaknani thangwi tongo. Abono rwgwi YTF ni bwkhaktwi bubagra rokni simalwngni bolong khokjakha. A jorao manjakha MDC Suraj Debbarmano khobwi YTF ni sikla bodol rok. GRP thanani police SI Pankaj Kumar Das ni twidulmung bai koktisalo Agartala rail station o kaisa team routine checking khlaiwi tongmani jorao khoroksa borokni yago naitugwi manjakha kaiba packet o 10 kg 215 gram siri kwran. Hajra aboni hatida 3 lakh hai wngkha hwnwi sakha police. Patimungo arrest khlaijakha khoroksa borok. Ramnagar Mukto Songho Club ni kwtal building nok inauguration tei samung chukgwi kwrwngmani panda songchajakha. Asalni pandao narwai okra wngwi manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, abo hai kheno manjakha club tangphang Pinaki Das no khobwi bodol tei kwbang adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. Koktisalo Shivnagar Modern Club tei Amracharan Dolni luachijakma bai khlaijakha art competition, swimming competition tei blood donation camp. Pandao narwai okra wngwi manjakha Rajya Sabha ni MP Rajiv Bhattacharjee. Shivnagar Modern Club tei Amracharan Dolni 78 chwngsajakmani salno twiwi naharjakmani dalbidal tangbwtang. Aro tongo buphang bwsa kainani daba competition, abono twiwino koktisalo khlaijakha art competition, swimming competition tei blood donation camp. Asalni pandao Rajya Sabha ni MP Rajiv Bhattacharjee no karwibo manjakha Agartala Press Club ni achukphang Pranab Sarkar, Ajker Fariyad, Chief Editor Sanit Debroy, Club Secretary Shyam De no khobwi tei kubun adongrok. আজকে আমাদের বনমালীপুর স্থিত যে শিবনগর modern club এবং আমরা তরুণ দলের পক্ষ থেকে প্রতিষ্ঠা বার্ষিকীকে সামনে রেখে গত 5ই আগস্ট থেকে তাদের বিভিন্ন কর্মসূচি ওনারা এই প্রতিষ্ঠা বার্ষিকীকে সামনে রেখে তারা উদযাপন করছে। তারই অঙ্গ হিসাবে আজকে 16ই আগস্ট আমরা গতকালকে স্বাধীনতা দিবস উদযাপন করেছি। তো ক্লাবের পক্ষ থেকে বিভিন্ন আর্ট কম্পিটিশন থেকে শুরু করে, সাঁতার কম্পিটিশন থেকে শুরু করে বিভিন্ন ছেলে মেয়েদের কাছে এই তাদের যে কর্মকাণ্ড তুলে ধরার জন্য তারা বিভিন্ন কম্পিটিশনের অংশগ্রহণ করেছে। তাদের prize giving ceremony হবে এখন। এবং বিশেষ যেটা আকর্ষণ সেটা হলো রক্তদানের মতো মহৎ দানেও এই মডার্ন ক্লাব শিবনগর, যে মডার্ন ক্লাব আমরা তরুণ দলের পক্ষ থেকে রক্তদানের মতো মহৎ দানের একটি আয়োজন করা হয়েছে। এখানে আমরা সবাই উপস্থিত হয়েছি এবং এই মডার্ন ক্লাব শুধু রক্তদান শিবির নয়, বিভিন্ন সময়ে সামাজিক কর্মসূচির মাধ্যমে সমাজের প্রত্যেকটা অংশের মানুষের কাছে সহযোগিতা পৌঁছে দেওয়ার জন্য তারা বিভিন্ন কর্মসূচি, বিভিন্ন দায়িত্ব পালন করে থাকে। আমি আপনাদের মাধ্যমে আমি ক্লাবের কর্মকর্তাদের কাছে অনুরোধ রাখবো যে আরো বেশি করে এই সামাজিক কর্মসূচিতে তারা যাতে এগিয়ে আসে, কারণ এখানেই কাছেই, মডার্ন ক্লাবের কাছেই আমাদের কলেজ এবং নতুন করে আমাদের স্মার্ট সিটি এলাকায় এই যে লেক ভিউ, লেকের যে সৌন্দর্যায়ন, সেটা স্মার্ট সিটির তরফ থেকে হয়েছে। এখান থেকে বাইরে থেকেও পর্যটকরা এখানে আসেন। তো কাজেই এলাকার মধ্যে একটা সুশৃঙ্খল পরিবেশ নির্মাণ করা এবং মানুষের মধ্যে সম্প্রীতি তৈরি করা, এটা ক্লাবের দায়িত্ব। এবং আমি বিশ্বাস করি যে ক্লাব সেই দায়িত্ব নিষ্ঠার সঙ্গে পালন করবে। এবং বর্তমানে আমরা দেখছি যে এই ব্লাড ডোনেশনকে সামনে রেখে রাজনীতি করার প্রয়াস করা হচ্ছে, রাজনৈতিক চরিত্রকে, রাজনৈতিক ক্ষমতাকে জাহির করার জন্য এই ব্লাড ডোনেশনের মতো যে গুরুত্বপূর্ণ দায়িত্ব, সেটাকে পালন করার ক্ষেত্রেও অনেকে রাজনীতি করার চেষ্টা করছে। তো এই রাজনীতির ঊর্ধ্বে উঠে আমরা সবাই এই সমাজের জন্য কাজ করতে চাই, সেটাকে পাথেয় করে এই রক্তদানের মতো মহৎ দানে আমাদের সকলের এগিয়ে আসতে হবে। তাই মডার্ন ক্লাবের সমস্ত কার্যকর্তাকে এই প্রতিষ্ঠা বার্ষিকী উপলক্ষে অনেক অনেক শুভেচ্ছা, অনেক অনেক অভিনন্দন। এবং আমি বিশ্বাস করি তারা আরো এই সামাজিক কর্মসূচিতে আরো বেশি করে অংশগ্রহণ করবে। বিভিন্ন সময় রক্ত লাগে। অনেক মানুষকে যখন দেখা গেছে যে তাদের রক্ত নেওয়ার সময়। সমাজ এবং সর্বোপরি যারা স্বেচ্ছায় রক্তদান করছেন, যাদের এক ফোঁটা রক্ত আজ বা আগামী Rajakhor Agulini simi Narayani kokthum, Chini Khorang. Rajakhor Agulini Yashoda Hospital Medical Information Center o Hitech City Yashoda Hospital ni Senior Consultant Orthopedic Surgeon Doctor Bhanuthurla Ram Mohan Reddy sakham naijaknani sepsap rwnai. Kokti salo kaisa kokthum panda khlaiwi o kokno sakha Agartala Yashoda Hospital Medical Information Center ni khoroksa sak nainai. A salo kok sanani thangwi sakha swkango bo hasteo phaiwi hasteni lukurokni bagwi sepsap rwwi tongo. Abo hai kheno tabuk hasteni lukurokno rwnai sepsap. Aboni bagwi tabuk Agartala Yashoda Hospital Medical Information Center o yakung yak jora bekereng sajakmani hai bemar tongnairok sak naijagwi mannai hwnwi. তো আজকে একটু বিশেষ কারণে এখানে সবার সাথে সবাইকে ডাকা হয়েছে। অ্যাকচুয়ালি আমাদের এখানে যশোদা hospital hi tech city থেকে senior orthopaedic joint replacement consultant doctor Rammohan Reddy স্যার, উনি 4 থেকে 5 মান্থ ধরে অলরেডি আসছেন এবং কন্টিনিউ করবেন। এবং উনি আমাদের হসপিটালেও most senior doctor, যেটা এখন আগরতলাবাসী তাদের হাতের নাগালের মধ্যে আসছেন। এবং উনি অনেক সার্ভিসও প্রোভাইড, 4-5 মাসে অলমোস্ট 10 সার্জারিস উনি করে দিয়েছেন অলরেডি এই ত্রিপুরার পেশেন্টেরই। তো উনি নিজে থেকেই চাইছিলেন আপনাদের সাথে কথা বলার জন্য, জনগণের কাছে যাওয়ার জন্য, অ্যাটলিস্ট কি কি ফেসিলিটি উনি প্রোভাইড করেন ওইটা বলার জন্য, এবং কি কি নতুন ডিজিজগুলি উনি বেশি দেখছেন সেটার জন্য। Yeah, I am Ram, orthopedic surgeon from Yashoda Hitech City, Hyderabad. Last 4 months से मैं यहाँ आ रहा हूँ अगरतला को। People are very nice, to be honest. They are very down to earth. बहुत अच्छे लोग हैं और पेशेंट्स भी बहुत अच्छे हैं। एक चीज़ जो मैं ऑब्जर्व किया है कि पेशेंट्स बहुत दूर से आ रहे हैं, 100-200 किलोमीटर दूर से आ रहे हैं। तो समझ में आ रहा है कि यहाँ के हेल्थ केयर का चैलेंजेस एक। और दूसरा चैलेंज ये है कि पेशेंट्स बहुत सारे मेडिसिन्स ले रहे हैं, बहुत सारे डॉक्टर्स को देख के। सो कभी-कभी ये डबल डोसिंग हो सकती है, कभी-कभी किडनीज और लिवर के ऊपर असर गिरती है। तो ये people are educated, बहुत एजुकेटेड है, लेकिन मेडिकल अवेयरनेस जब नहीं होती है तो प्रॉब्लम्स होते हैं। अपना देश में कॉमनेस्ट प्रॉब्लम है आजकल is knee arthritis, और ये होती है इन वुमेन बहुत कॉमन, और उसके बाद बैक पेन। दूसरा प्रॉब्लम है कि road traffic accidents और कॉम्प्लेक्स फ्रैक्चर्स, तो ये मेजर प्रॉब्लम्स है। और स्पोर्ट्स इंजरीज थोड़ा कम देख रहे हैं यहाँ अगरतला में। अभी नी आर्थराइटिस को अगर देखें तो सोशल मीडिया में, papers, Instagram, Facebook में बहुत सारे एडवर्टाइजमेंट्स देखेंगे कि इंजेक्शन से ठीक हो जाएगा, PRP injections, cartilage producing injections. Patients को बहुत इंपॉर्टेंट है, ये नोटिस कीजिए कि ये इंजेक्शन से आपको बेनिफिट नहीं होगी। आर्थराइटिस होती है जब 1 centimetre thickness cartilage जो होती है, जैसे स्पंज, वो where and tear होके खत्म होती है और दोनों बोन्स नजदीक आके उसकी वजह से नी का डिफॉर्मिटी होती है, बेंड होते हैं और ज्यादा दर्द होती है। सो पीआरपी इंजेक्शन होती है पेशेंट का ब्लड लेके नी जॉइंट में इंजेक्ट करना। तो 1 टीस्पून बोल तो 5 ML fluid inject करने से 1 सेंटीमीटर कार्टिलेज नहीं आएगा वापस। तो ये ट्रीटमेंट के ऊपर आप मनी वेस्ट मत कीजिए। एक एक सेशन आपको 20-30 थाउजेंड रुपीज होती है। Rajakhor Agulini simi Amit ni kokthum, Chini Khorang. Nogo kebo borok kwrwi sani sep manwi doga tala swbaiwi nok bisingo tongmani rangchakni manwi khwnwi tei cash rang khogwi twlangkha sikokrokni bodol. Patimung Kalyani petrol pump amchaini koktwma. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police. Patimungo rangchakni jorsa wakhon, tangsa chain tei 8000 rang cash khogwi twlangjakha hwnwi sakha nokphang. Abo hai kheno sikok hapmani patimungno twiwi amchai gwnangwi nukjakha uanamung. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkharjak tabuk police. এখানে বাড়িতে আসছিলাম না, আমরা গেছিলাম বাড়িতে, বাড়ি সিধাই মোহনপুর। তো আমরা এখানে ভাড়া থাকি। তো তো আমরা সকল আজকে 8টার সময় আমরা আইছি। তো এসে বাইরে গেট তালা আছিল। তো তালা খুললে ভিতরে ঢোকার পরে দেখি যে ঘরের দরজাটা খোলা। তারপরে এটা হইলো মালিকের রুমের দরজাটা খোলা দেখছি প্রথম। তারপরে আমরা যে রুমে থাকি, এই রুমের তালাটা খুললাম, খুললা লাইট অন করে দেখলাম আমরা দুই রুমের পুরা সবকিছু, কোনো লক বাকি নাই, প্রত্যেকটি লক ভাঙ্গা এরা তছনছ করে লাইছে। আমরা যা যা জিনিস আসলো সব দেখছে। আমরা এখানে আসিল এক জোড়া কানের আসিল, তারপরে একটা শাখা মান্দানি আসিল, তারপরে আসিল আপনার ক্যাশ টাকা আসিল আপনার 8000 টাকার মতন, আর একটা চেইন আসিল আমার। তো এগুলা আমরা অনেক খোঁজার পরে দেখছি এগুলা নাই। তারপরে পুলিশে আমরা ইনফর্ম করছি, পুলিশ আইছে, আইয়া সবকিছু দেখে টেকে গেছে। আর আমরা যে বাড়িতে থাকি, উনি মানে কলকাতা আছেন, আজকে আওয়ার কথা, আজকে আইবেন তো উনি। তো তানারও জানানো হয়েছে, তো তাদের রিলেটিভ যে আছে তারা আইছে, সবাই আইয়া, যখন পুলিশও আসছিল, সবাই এটা করে গেছে। হ্যাঁ, এটা তো স্বাভাবিকভাবে এটা সবারই একটা চিন্তার বিষয় এটা। কারো যদি মানে বাড়ির থেকে বাইরেতে গেলে যদি এমন একটা চিন্তা নিয়ে বা টেনশন নিয়ে বাড়ি থেকে বাইরেতে হয়, তাহলে মানুষ কিভাবে হইব? পুলিশের নিরাপত্তাটা একটু বাড়ানোর দরকার। তো যে আইছেন পুলিশ অফিসার, ওনারে আমরা জানাইছি, তো উনিও বলছেন যে এটা দেখবেন উনি। আর তারপরে বলেছেন যে এটা এই আরো আশেপাশে যারা আছিল তারাও আইছে, তারাও এই জিনিসটা দাবি করছেন পুলিশের কাছে যে এই দিকে নিরাপত্তাটা একটু বাড়ানোর দরকার। হয়তো ক্ষয়ক্ষতি আমরা স্বর্ণের জিনিস 3 পদ, আর ক্যাশ টাকা আমার 8000 টাকা মতন আছিল। আর মালিকের যে রুম আছে, মালিকের ঘরে কি কি আছে এটা তো আর আমরা কইতে পারতাম না, আমার মালিক আইলে তারপরে এটা কইতে পারবো। আমরা দেখছি আরো কি কি নাই, আমরা বাকিটা সব যখন দেখুম তারপরে আমরা কইতে পারবো। আমার নাম লিটন দেবনাথ, আর যে বাড়িতে থাকি মালিকের নাম জয়ন্তী দেবনাথ। তো উনি একলাই থাকেন এখানে। তো এইটা হইলো, জায়গাটা হইলো গা, মানে কল্যাণী বিওসির উল্টা দিকে, যে গলিটা দোলেশ্বর দিকে যায়, এটা 2 নম্বর বাড়িটা আর কি এটা। আমি তো মানে এমনি ঘটনা হয়েছে। ছিল, আর টাকা ছিল কিছু। তাই আর Bureau Report, Chini Khorang. Phainai Osa mwtaino bwskango torwi koktisalo Bonomalipur Youngs Corner Club o khlaijakha Khoti Puja. Asani puja o thangwi manjakha Rajya Sabha ni MP Rajib Bhattacharjee. উদ্বোধন করার জন্য। ধরণী। Taklai borokni theme wngkha Dhoroni Abar Jago. Abo wngkha buphang kaiwi langma narwknani bagwi lukurokno kaisa kobokmung hwnwi. Abo hai theme tubumani bagwi a salo Youngs Corner Club no kha kaham yapharkha MP Rajib Bhattacharjee. A salo pandao MP Rajib Bhattacharjee no karwi bo manjakha Corporator Himani Debbarma no khobwi club ni adongrok. দেখুন, আমাদের যে আগামী আসন্ন যে দুর্গাপূজা, এই দুর্গাপূজা উপলক্ষে young square club উত্তর বনমালীপুর এলাকায় যে অবস্থিত, সেই ক্লাবের দুর্গাপূজাকে সামনে রেখে, দুর্গা উৎসবকে সামনে রেখে তারা এই বছর আজকে খুঁটি পূজা সংগঠিত করেছে এবং তাদের যে উদ্দেশ্য, এবার যে পূজার যে উদ্দেশ্যটা রেখেছে, সেটা হলো ধরণী আবার জাগো। অর্থাৎ এই যে গাছ আমরা সভ্যতার যুগে যুগে আমরা আধুনিকতার ছোঁয়ার যুগে যুগে আমরা এই যে বন ধ্বংস করছি, গাছ ধ্বংস করছি, তো সেটাকে আবার পুনর্জীবিত করা, এই ধরতুকে আবারও জাগ্রত করা। তো এক পেড় মা কি নাম, আমাদের দেশের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজিও আহ্বান করেছেন, এক পেড় মা কি নাম। তো গাছ শুধু লাগালেই হবে না, তাকে পরিচর্যা করে তাকে বড় করা এবং এই গাছ থেকে, এই গাছ আমাদের প্রাণ রক্ষা করতে পারে, সেটা আমরা করোনা কালে আমাদের যখন অক্সিজেনের অভাব হয়েছে, তার থেকে আমরা সেটা শিক্ষা নিয়ে থাকি। তো কাজেই আমি ধন্যবাদ জানাই আমাদের young square, young corner, Young's corner ক্লাবের যারা প্রেসিডেন্ট, সেক্রেটারি, কর্মকর্তা, প্রত্যেককে আমি ধন্যবাদ জানাবো। এরকম একটা সুন্দর থিম নিয়ে এবার তারা পূজার আকর্ষণ করতে চলছে। আমি তাদেরকে অসংখ্য ধন্যবাদ জানাচ্ছি। পাশাপাশি আমার সঙ্গে এখানে উপস্থিত রয়েছেন 22 নম্বরের কর্পোরেটর আমাদের হিমানী দেববর্মা মহোদয়া। এবং আজকের এই পুণ্য লগ্নে, স্বাধীনতার পুণ্য লগ্নে আমরা 80তম স্বাধীনতা দিবস আমরা উদযাপন করেছি। তো এই পুণ্য লগ্নে আমি আপনাদের মাধ্যমে সমস্ত রাজ্যবাসীকে আমি অনেক অনেক শুভেচ্ছা, অনেক অনেক অভিনন্দন। আজকের এই মহতী অনুষ্ঠানে আমাদের মধ্যে উপস্থিত রয়েছেন Bureau Report, Chini Khorang. Koktisalo haste gwnangwi powerlifting competition no bwskango tonwi Dasarath Dev Bhavan o West District Level Powerlifting Competition tei selection camp khlaijakha. A salni pandao manjakha Olympic Association ni Secretary Sujit Roy no khobwi tei kubun adongrok. ধন্যবাদ। A salni competition o select wngnai rokno state championship o select wngkha hwnkhe national level o thangnai hwnwi sakha Olympic Association ni Secretary Sujit Roy. রাজ্যভিত্তিক পাওয়ার lifting প্রতিযোগিতাকে কেন্দ্র করে আজকে এখানে West district power lifting অ্যাসোসিয়েশনের উদ্যোগে চ্যাম্পিয়নশিপের আয়োজন করা হয়েছে দশরথ দেব এই প্রেক্ষাগৃহে। এখানে আমাদের West district power lifting অ্যাসোসিয়েশনের সভাপতি অমল ঘোষ, কোষাধ্যক্ষ আছেন আমাদের অমরজিৎ দেববর্মা, বলরাম দাস সেক্রেটারি এবং স্বপন শাহ মহোদয়, যিনি আজকে এই এখানে গেস্ট হিসাবে আমাদের জয়েন্ট সেক্রেটারি ক্রীড়া পর্ষদে উপস্থিত ছিলেন। এই ডিস্ট্রিক্টের প্রায় 100-র মতো খেলোয়াড় এখানে অংশগ্রহণ করেছে এবং এখান থেকে সিলেকশন হয়ে স্টেট চ্যাম্পিয়নশিপে যাবে, স্টেট চ্যাম্পিয়নশিপে থেকে সিলেক্ট হয়ে ন্যাশনাল লেভেলে যাবে। আপনারা সবাই জানেন যে পাওয়ার লিফটিং এই রাজ্যের অন্যতম খেলা। এই খেলাতে আমাদের ইন্টারন্যাশনাল লেভেলে খুবই আমরা রেজাল্ট পাচ্ছি, বিশেষ করে মাস্টার্স পাওয়ার লিফটিংয়ে অমল ঘোষ এবং আরো অন্যান্য এই যে অমরজিৎ দেববর্মা, আরো কয়েকজন আছেন, তারা প্রায়শই আমাদের রাজ্যের সুনাম করছে বাইরে, বিদেশে, দেশে। তা আমরা এই খেলাটাকে জনপ্রিয় করার জন্য আজকে West district power lifting association বিশেষ যে টুর্নামেন্ট করছে ওনারা, আমরা এটা ত্রিপুরা অলিম্পিক অ্যাসোসিয়েশন থেকে ধন্যবাদ জানাই। আপনারা সবাই জানেন যে আগামী দিন রাজ্যের খেলাধুলার ইতিহাসে যে আমাদের ন্যাশনাল গেমসটা আমরা ত্রিপুরাতে জিমন্যাস্টিক্সটা পেয়েছি, এটাকে আমরা মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী এবং ক্রীড়ামন্ত্রীর বিশেষ প্রচেষ্টায় আমরা এই গেমটাকে পেয়েছি। কারণ ন্যাশনাল গেমস ত্রিপুরাতে কোনোদিনই এই মুহূর্তে করা সম্ভব ছিল না। আমরা এটাকে সাফল্যমণ্ডিত করার জন্য আগামী দিন যাতে এই রাজ্যের সুনামের সহিত এটা করতে পারে, আমরা সবাই মিলে এটার জন্য কাজ করব। আর ত্রিপুরাবাসীর কাছে একটাই আবেদন যে এশিয়াড হচ্ছে সামনের মাসে জাপানে, ওখানে যাতে ভারতীয় দলের খেলোয়াড়রা ভালো পারফরমেন্স করে, সবাই আপনারা প্রার্থনা করবেন, এই আশা রাখছি। Rajakhor Agulini simi Narayani kokthum, Chini Khorang. Final Rakhalchil Knockout Football League no bwskango tonwi Manipur ni khoroknwi football player rokno Town Club o naharjakha. Koktisalo kaisa kokthum panda khlaiwi o kokno sakha Town Club ni adongrok. Abo hai kheno kwtal jersey tikhlaijakha tei players rokno yapharjakha jersey. Abo hai kheno a salni pandao teibo sajakha Town Club taklai Tripura Sports School ni players rokno naharwi team swnamjakha hwnwi. কিন্তু আমাদের একটা সবচেয়ে বড় প্রবলেম হয়ে যাচ্ছে যে আমাদের আর্থিক সংকুলন খুব কম, যার জন্য আমাদের ইচ্ছা থাকা সত্ত্বেও আমরা বড় বাজেটের দল করতে পারিনি। সবার সাহায্যে, আমাদের কোনো এলাকা বেস ক্লাব না, আমাদের যে আমরা সবাই মিলে, যারা টাউন ক্লাবের হিতাকাঙ্ক্ষী, আমরা সবাই মিলে আমরা চাঁদা দিয়ে এই ক্লাবটাকে চালাই। এমনও সময় হয়ে গেছে আমাদের যে আমাদের আর্থিক সংকুলনের জন্য আমাদের ক্লাব বন্ধ করে দিতে হয়েছে। আমরা এ ডিভিশন থেকে আমরা বি ডিভিশনে নেমে গিয়েছিলাম, তারপর বি ডিভিশন থেকে আমরা এ ডিভিশনে আসি। এবং আপনারা শুনে আশ্চর্য হবেন, 1969 ইংরেজিতে যে ক্লাবের জন্ম, এই ক্লাব, এই যে ফার্স্ট ডিভিশন, চন্দ্রমোহন লীগ, 17 বছর 17 বছর এ ডিভিশন চ্যাম্পিয়ন হয়েছে কমতা। আমরা এবছর আমরা স্পোর্টস স্কুলের ছেলেদেরকে দিয়ে, যারা স্পোর্টস স্কুলে আছে, যারা বেরিয়ে, তাদেরকে দিয়ে আমরা একটা টিম করেছি এবং আমরা মণিপুর থেকে দু তিনজন প্লেয়ার আসবে। আমাদের চেষ্টা থাকবে যে আমরা মাঠে ভালো ফুটবল উপহার দেওয়ার জন্য। এবং আপনারা জানেন যে টাউন ক্লাব একটা শৃঙ্খলাবদ্ধ দল। গত বছরও আগরতলা sports journalist club একটা fair play trophy দিয়ে সব টুর্নামেন্টে। আমরা গত বছর টাউন ক্লাব আপনাদের সবার আশীর্বাদে আমরা এই fair play trophy আমরা পেয়েছি। এবং আমরা ডিসিপ্লিন, আমরা মাঠে হেরে যাই, কিন্তু আমরা মাঠে কোনো সময় গন্ডগোল করি না। Fair play trophy আমরা অনেকবার পেয়েছি, অনেক ইতিহাস। Rajakhor Agulini simi Narayan kokthum, Chini Khorang. Umapada Barman tei Anjali Barman Charitable Trust ni luajijakma bai Agartala Muktidhara Hall o kaisa pandani bisingtwi rwngsrwngnai rokno rangni chubachu khlaijakha. Pandao manjakha hasteni kwcham montri okra Manik Sarkar no khobwi tei kubun adongrok. Pandao rwngsrwngnai rokni yago rangni chubachu yapharwi rwkha manjaknai narwuairok. Abo hai kheno pandao kok narwkha narwuairok. এটাই মা বাবাদের উদ্দেশ্যে বিনীত আবেদন। আপনি যদি পিতামাতা হিসাবে ছোটবেলা থেকে সন্তান সন্ততিকে মানুষ হিসাবে গড়ে উঠবার জন্যে যে মূল্যবোধে সমৃদ্ধ করে তোলা দরকার, শুধু পাসের সার্টিফিকেট সংগ্রহ করা না, তাতে যদি আপনি দুর্বলতা দেখান, তাহলে তার প্রতিফল কিন্তু আপনাকে ভুগতে হবে। সেই ডাক্তার ইঞ্জিনিয়ার ছেলে মেয়েই কিন্তু বয়স থাকতে আপনাকে এরকম দেখভাল করবার জন্য, যাদের দেখভাল কেউ নেই, এরকম যে বাড়িঘর, সেখানে কিন্তু আপনাকে তারা সেখানে স্থান খুঁজে পেতে বের করে সেখানেই রেখে আসতে তারা উদ্যোগ গ্রহণ করবে। এরকম পরিস্থিতি হোক, নিশ্চিত চান না। কাজেই সেদিক থেকে এই বিষয়টার প্রতি কিন্তু আমাদের নজর রাখা দরকার। তাহলে পুরুষোত্তম রায় বর্মন, গৌতম রায় বর্মন, তারা যদি এভাবে বেড়ে উঠতে পারে, আমার আপনার ঘরের ছেলে মেয়ে কেন বেড়ে উঠতে পারবে না? তাদের মায়েরা বাবারা যেভাবে তাদের গড়ে উঠতে সাহায্য করেছে, আমি আপনি আমাদের পরিবারের যে সন্তান সন্ততি, তাদেরকে সেভাবে গড়ে তোলার ক্ষেত্রে কেন আমরা ভূমিকা নিতে পারবো না? আমার মনে হয়েছে কথাগুলো বোধহয় একটা সময় এখন এসে দাঁড়িয়েছে আমাদের বলা দরকার। এবং এটা এক ধরনের বলতে পারেন অত্যন্ত বিনয়ের সাথে আঘাতও বলতে পারেন, কাউকে ছোটখাটো করার জন্য বলছি না, অভিজ্ঞতা থেকে কিন্তু এই কথাটা বলতে বাধ্য হচ্ছি। এই প্রেক্ষাপটেই আমি যেটা বলবো, এই ট্রাস্টের পক্ষ থেকে এই গরিব ঘরের ছেলে মেয়েদের যে সাহায্য তারা করছেন, তাতে একটা দারুণ কাজ করছেন। কিন্তু আমার উল্টো দিক থেকে প্রশ্ন, এটা করতে হবে কেন? আমাদের স্বাধীনতার বয়স তো এখন 80, 79 শেষ করে গতকাল আমরা কিন্তু 80-তে পদার্পণ করেছি। Bureau Report, Chini Khorang. Tini ni koktwma aswk jora twi dong, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi choyawi naiwi tongdi Chini Khorang.